Sian dia ma ito? Sian do ito. Biasa si kobun. I do, lam ito da. Ah, ni hamu na ito. Ni on. Ah, ndang adong ito. Ah, adong. Ate, sayur, i do sayur. Bulung gadong do nangkin huboan sian ito, adong di pinggir-pinggir dalan i. Asa adong lompon nami. Masa bulung gadong ito? Bas pola ito bonoonmu tu bagas bajumuna i, pola bulung gadong do. Baga bilayu annon. Unang ma jo hubereng. Unang ma jo, ah, lam ma ito da. Molo bulung gadong adong do tampukna. Unang ma jo ito, asing do hubereng. Lam ma ito, lam ma ito. Di jo hubereng ito. Aduh, ito, aduh, aduh, aduh. Alai bulung gadong namu nangkin. Ai dia do. Bage jami ate, masa berubah. Nangkin ito, ne, ito. Ah, tong hian. Bulung gadong nangkin hubuti ku ma son. Ai na gabe tu hamu dope sulak merah hamu, didok hamu bulung gadong gabe tu cabe. Oh, i do hape. Cabe hape nangkin i. I do cabe, cabe, cabe do hape. Cabe. Ah, olo ito, hurip nangkin bulung gadong. Ni ise buat hamu na cabe muna? Sian kobun nami ito. Sian kobun nami do nangkin hubuat i cabe i. Sian kobunmuna. Seingathu ndang adong di kobunmuna i cabe ito. Alai di hombar balokmuna i adong cabe nami. Na songon i do ra dibuat hamu na hubereng pe liat nonna i. Ndang ito, cabe nami do i, adong do cabe nami si sotik ito. Ndang adong cabemuna disi ito, nga hubereng. Adong do ito na sabulan di tataring buti usuan. Ndang adong. Alai molo na i hami, i ma ra dibuat hamu ito. 2 minggu na lewat ito husuan disi. Molo 2 minggu na lewat dope isuan hamu, tor sadihari panen. Hah? Sungkun jo ho ito. I do ito. Si cabemuna i nangkin hubuat i. Na porlu i do di hami ito, naeng mangalompa jagal hami ito. Molo porlu di hamu pangido tu ahu. Pajago-jago hamu ito laho tusi. Hurang ni arga cabe nuaeng ito. Mangihut ma annon na deba muse mambuat i. Jadi maksudmu aha ito, ha? Molo cabe pe hubuat baru, ha? Sala roha. Ito ma dua, ha? Gabe ndang boi butongku barangmu. 10 hali itongku hamu. Huboto do muse itongku hamu. Alai denggan do marpangido ito, denggan do parmisi. Ndang asal masuk hamu tu bagasanku. Patabo-tabohon hamu. Holan mambuat i do rohamuna he. He? Makana ito saonnari hudokkon tu hamu. Tasuan, tasuan ito. Alai tong ma ala ni tabona da silapoan hamu, sai dilapoan. So itong hamu be aha ulaonmuna holan ala ni da ilapo i. Nga songon on nga naeng panen ahu. Pintor parjolo muse hu mamanen. Ai boha huroha. Molo tung aha pe parjolo mambuat. So itong do na mambuat, itong ndang ho, ndang halak, sala huroha. Ndang ho parsuada itongku hamu. Alai ndang suman. Ndang suman, ndang suman. Nangkaning ito. Molo naeng mangido hamu, naeng mambuat nasa uga di ugasanki, parmisi hamu. Ndang suman songon on. Songon i ma ho tu hula-hula mate. Muruk-muruk i ho ate. Apala sotik do sampiltik do hubuat cabe, pola ma muruk hamu songon on. Ndang harap hubereng ho marhula-hula. Sianggar hula-hula. Ahu pe hula-hula do di amantangku, hula-hula. Hula-hula, hula-hula, boru aha songon ho. Boru aha do songon ho. Ndang boru i ndang diloas hula-hula na i manang. Oh, goarna na manang ho do on. Asa tabo do di allang edam do, angka paramanmu do, angka aham sude, angka memu jagal-jagal i. Suan, suan. Unang pola mambuat na i halak diboto ho. Wah, songon i do hape, songon i do hape, songon i do hape. Ndang adong. Alai didok somba marhula-hula songon i hape ho. Somba marhula-hula. 10 biji do nene. So, terdiam on. Sakilo, oh, sakilo. Sakilo arga ni cabe nuaeng. Nah, nah, nah. Alo, oto, oto, oto. Ah. Pe do da. Makana molo naeng adong di ho, suan. Pola ho naeng manaput diboto ho, manuas diboto ho. Holan ala ni lapo i, holan ni lapo i. Sarupa suami istri. Sai nipasingot pe. Ndang sala iba pasingot tu hula-hula niba molo ndang suman. On ma ne, nga ma panen iba. Tor niparjolo ma na manaput. Anggo na ra hebeta ito, tasuan, nga hubibithon, tinggal manuan na muha nga ningku, ndang ra. Songon on porlu ditapuhi na so barangna. Alai tu i ma laho nangkin ba ito. Pas muse porlu ahu na isi ai ndang adong be. Tahe. On ma tong na didokna. Aning na i halak naeng na di mana. Disuru manuan ndang ra. Nasib ni ma da ito.